Lǧil iqqar-as i lǧil, alamma d aneggaru. Fransa i ɣ-yeṭṭfen di lqid, d lmuḥal mačči ad tt-nettu. Mkul taddart ufiɣ aẓekka d ajdid, ṣṣebyan igguni yemma-s yettru. Asen-semmi macahu, i lɣafel mer d iḥesses, ad yefhem d ayen ad neḥku, balak ad t-yeɣder yiḍes, balak ad t-yeɣder yiḍes. Is i tɛedda Fransa, nufa lǧerra d idammen. Nufa lǧerra d idammen. Ay texdem d way terna, tenɣa ula d imɣaren. Tenɣa ula d imɣaren. Tegzem ǧǧur s lɣella, terhej ula d isaffen. Tegzem ǧǧur s lɣella, terhej ula d isaffen. Ad s-nsemmi macahu, i lɣafel ma d-iḥesses. Ad yefhem d ayen ad d-neḥku, balak ad t-yeɣder yiḍes, balak ad t-yeɣder yiḍes. Annis i tɛedda Fransa, nufa rrṣaṣ di leḥyuḍ. Nufa rrṣaṣ di leḥyuḍ. Tesserɣ ula d nneɛma, ccɛeb yectaq abelluḍ. Ccɛeb yectaq abelluḍ. Nnif yiweḍ tamara, mačči d kra ar t-id-teḥkuḍ. Nnif yiweḍ tamara, mačči d kra ar t-id-teḥkuḍ. Ad s-nsemmi macahu, i lɣafel ma d-iḥesses. Ad yefhem d ayen ad neḥku, balak ad t-yeɣder yiḍes, balak ad t-yeɣder yiḍes. Annis i tɛedda Fransa, nufa uɣud n tmessi. Nufa uɣud n tmessi. Ay texdem d way terna, tenɣa s kra d ilemẓi. Tenɣa s kra d ilemẓi. Mmuten bla cchada, tanṭelt-nsen d lfusi. Mmuten bla cchada, tanṭelt-nsen d lfuci. Ad s-nsemmi macahu, i lɣafel ma d-iḥesses. Ad yefhem d ayen ad neḥku, balak ad t-yeɣder yiḍes, balak ad k-yeɣder yiḍes. Kul lweqt tella ssaɛa-s. Kul awal yesɛa azal-is. Si Yeɛqub, افتتح لنا إن شاء الله بآيات بينات. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ندعو الجميع للوقوف دقيقة صمت. ترحما على أرواح شهدائنا الأبرار. بسم الله. الله أكبر. الله أكبر. تفضل سي جعفر. نبذة تاريخية على اللقاء. اش قدمنا تما؟ دير أرواح، أرواح de profil، de profil. يا. أرواح، زيد، زيد. De profil، de profil، هيك. باش تدخل يعني. لا، de profil. ها؟ De profil. هكذا. Profil، profil. Profil، profil، comme ça. معليش، معليش. معليش، معليش. هذا باش تشوف الجماعة وتشوف. معليش. ايوه، معليش، هاي. روح، روح، روح. هو خطي والله. Le profil. Oui. ايوه، روح، معليش، هاي. Le profil يعطينا نص لينا ونص لينا. صح، صح. Mélanger كلش. هضر بالقبايلة، الانجليزي، العبرية. معليش. Bon. السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام. Aql-aneɣ ass-agi di Usman Usnanen. Pour rendre hommage, ad s-nerr tajmilt i imeɣrasen yeɣlin di 19 juin 1945. Imeɣrasen yestahlen tajmilt, ilaq ara ten-nettu ttarix, رغم أنه التاريخ iɛedda, walakin ad yeqqim ismawen-nsen. Akken Ǧaɛfer Buɛud, netta d amnadi di temsalt-agi n ttarix, ixeṣṣ xaṣṣatan umezruy n Wat Leɛziz, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, yettnadi ad d-yessekfel ayen yellan d aqdim. Wayen yellan d aqdim, d wayen f ayeg ara tebnu lǧil ajdid. Lǧil ajdid ma ur yesɛi ara lmaḍi, ur yesɛi ara liftixar s lmusteqbal. Ma ur teẓriḍ ansi d-tekkiḍ, ur teẓriḍ anda tettedduḍ. Nekni, lḥemdullah, imezwura mudden idammen-nsen, wikad n tura ad ḥyun, ncallah, di lɛezz, di lkarama, ad ǧǧen ayen lɛali i lmusteqbal. Ɛla xaṭer, ini-as winat, yani, si d-ikka lehna, ma ur iɛedda ara cwiṭ. Ur tehnaḍ keččini armi ɛetben wiyaḍ. Zwaren imezwura. Llant ttawrat si 1830 mi d-tekcem Fransa, ur thenna ara tmurt-agi. Cceɛb akk ur yeqbil ara. La listiɛmar, la ayen ad d-yawi, la ayen ara d-imudd. Cceɛb yenna-d ala. Walakin cceɛb zik mačči am tura, tella taqafa, tura msefhamen lɣaci, la lijtimaɛat, ila ttawaṣul. Zik ulac ttawaṣul. Gar akka ama d Zɛača, ama d Beskra, ara d tamurt n Leqbayel, ama d Lmeqrani d Bgayet, ur myussanen ara lɣaci. Bdant ttawrat. Ttawrat-agi, kul yiwen anda llan, imekras anda llan, les jeunes, xedmen ayen umi zemren. Ur nezmir ara ad nettahem ḥetta yiwet n lǧiha. Kul lǧiha xedmen ayen umi zemren. Uɣen akk tiyita. Fransa, ɣas akken teffeɣ si lḥurub, tebda taqeddum-is, tesɛa leslaḥ yetqel, tezmer i yiman-is, texdem tawrat, tesɛa l'expérience. Nekni wikad-nneɣ mazal-aneɣ i lemkaḥel-nni, necfa-d akk i lejdud-nneɣ qqaren lemkaḥel n Buxerṣa, yettɛemmiren si zdat. Ur zmiren ara, uɣen tiyita. Walakin d annect-nni i d-imudden ayen umi neqqar lḥaraka lwaṭaniya. Le mouvement national yusa-d si tawrat-nni lferdiya. Yusa-d lḥaraka lwaṭaniya, nejmaɛen lɣaci depuis 1926, l'immigration, nejmaɛen akked leḥzab, nejmaɛen akked les syndicats, uɣalen wwin-d s lexbar tamurt-agi bulant, ilaq ad tt-id-ḥyun, ilaq ad tt-rren ar imawlan-is. Lḥaraka lwaṭaniya texdem ayen umi tezmer. Daɣen, tusa-d mbeɛd turat ttaḥrir, tina si la guerre nationale, tebna ɣef lḥaraka lwaṭaniya, lḥaraka lwaṭaniya tebna ɣef tawrat iɛeddan depuis 1830 arami d novembre 1954. Ur ilaq ara ad nettu wikad n lḥaraka lwaṭaniya. Xaṭer kullec yebna fell-asen, i ten-id-ijemɛen. Yusa-d turat ttaḥrir, yella ttawaṣul daɣen. Ɣran lɣaci, ɣran yimdanen, fehmen, iba qelɛen-tt. Tura nekni ttarix akka ajdid nessen-it, aqdim ur t-nessin ara. Ad s-nekkes aɣebbar ass-agi, ncallah. Ttarix ajdid n 54, neẓra-ten akk d acḥal yid-sen, di 6, di 9, tlata lxarǧ, setta n zdaxel, msefhamen, qelɛen-tt akk tura, qelɛen-tt, nnan-as, للأمام, arama mmuten, lḥemdullah, yuɣal cceɛb yesɛa lweɛy, kkren akken llan d atmaten, iwin-tt-id. Ass-agi, aql-aɣ ad nettuɣal à les pans de l'histoire, cwiya cwiya si ttarix ad d-nessekfel seg-s Yella akid-neɣ Ccix Buɛud Ǧaɛfer, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, yettnadin di temsalt-agi, ad nuɣal ar 19 juin 1845. D acu yeḍran? Rubbama di tura n Lamir Ɛebdelqader, imiren anda yella Dubaysi Ben Salem, Ḥmed Ben Salem. Nekkni ad nesmuɣel ay atmaten ar lmaḍi, tarix n lmaḍi, bi muɛṭayat lḥaḍer. Ça c'est faux. Uɣal ar lweqt-nni, tḥekmeḍ fell-as tarix imir. Ass-agi nekkni ma ntamuḥ ta waḥed. Ass-agi tarix ad nerr tajmilt i wikad yellan d zzuɛama imir-nni, yewten, yexdem ayen umi yezmer. Llan ukan yeddipuẓin les armes, d ayen i yellan. Yezmer ad d-imudd kter n wayen akken. Rebbi lɛalamin, di dduɛa yeqqul-ak: اللهم لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. D ayen umi nezmer. Ass-agi, yella inebgi Ǧaɛfer-agi, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, wellah ara ixeddem axeddim, zemreɣ ad k-d-iniɣ ma nezmer ad t-nexdem. Yettazzal si lǧib-is sɣur-s, ixeddem ayen umi yezmer, yettnadi, yettruḥ ar les archives, u ixeddem lḥaǧa yellan b ttubut. Xaṭer nniɣ-ak-d, yenna-yi-d dagi, akken i k-yehwa tzegdeḍ ccɣel asdik, jbed terxiḍ. Mi walakin lḥaǧa yesɛan nnuqṭa n ttarix, n lkitaba, ur tezmireḍ la ad tnekreḍ, la ad temḥuḍ, wala ad tɣeyyreḍ. Idan ass-agi nekkni, yella wergaz-agi, ad d-ixdem cwiya un résumé, mi yessali f tura-agi, ar f imenɣiyen-agi n 45, ma nesɛa l'asila, neɣ les questions, on peut poser les questions, li ttewḍiḥ, neɣ la ɛad rubbama netta yettu kra ḥaǧa, ad t-id-yerru daɣen akid. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Amsum, sorry. Netta yella d winat, d aqerruy n tejmaɛt IRA. Bac ad ixeddem s isem n lǧemɛiyya. Gma-tneɣ ixeddem s isem n lǧemɛiyya. Lǧemɛiyya IRA. IRA, président de l'association IRA, yettnadi di temsalt-agi n umezruy. Bien sûr, llan akid-s. Lukan ur telli ara lǧemɛiyya akid-s, ur ttbeddan ara ipikiyen-ina, ur ttilin ara idrapuyen-ina, ur yettili ara uxeddim collectif. Axeddim collectif, il est très important, xaṭer d netta i yessnen tagmat gar lɣaci, yettmuddun daɣen lkuraj ad aẓen yimdanen ar zdat. Buɛud Ǧaɛfer, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bon, aql-aneɣ nekkni daki di Busnanen, ɛeslama-nwen d'abord. Bismillah. Taki mu qqaren Lkudyat Busnan. Tura tella lmeɛraka daki le 19 juin 1845. Sera exactement à 10 heures. 10 heures, il y avait deux généraux. 19 juillet. 19 juin 1845. Juin. Donc, tura, ssebba i wacu i d-usan ar daki. Tebɛen-d Thewwar, seg winat, si Lḥemmam Ksana, tebɛen-ten-d ar daki, donc rewlen-d ar daki. Mi d-rewlen ar daki, il y a le général Marais. Marais, général qui commande le Médéa. Et ur sen-yezmir ara. Fa tkecmen-d la zone-agi, les montagneuses, donc cwiya danger d akadaya. Mbeɛd asmi ur sen-yezmir ara, il a demandé au général d'Abberville, un général yettkummandin, ixeddem le commandement de Sétif. Il a rejoint, yusa-d mlalen-d les environs akka, Lḥemmam Kasna, amek ad xedmen pour attaquer le Thewwar akka. Donc, usan-d, mbeɛd le général Marais, yenna-as nekk ur sen-zmireɣ ara, yenna-as ilaq ad tedduḍ akid-i. Ruḥen-d, ça fait deux colonnes. Il a le commandement de général Marais. C'est une colonne, une colonne deg-s cḥal l'infanterie, cḥal lǧic, cḥal. Illa le général d'Abberville-agi. D'Abberville-agi, il a pris le commandement parce que c'est le plus grand gradé. Yefka-as Marais, yenna-as a weddi kečč i commandin, kina xlan-aɣ d sfiri. Donc ils sont arrivés le 19 juin à 4 heures du matin daki ukessar. Le 19, à 4 heures du matin, les troupes se mettent en marche vers Ouled Mrouj. Ouled Mrouj, ata daki. Ukessar-agi, isem-is, neɛla le chemin de fer, la garette-nni, din i Ouled Mrouj. Donc, ils ont installé leur bivouac, campement-nsen dinna. Commencent ad ttalin, ad ttalin sous le commandement du général d'Abberville. Ad ttalin, ad ttalin, syin ama daki, ils ont mis 1 heure. 1 heure pour gravir Lkudyat, as-qqaren Kudyat Busnan, exactement, deg marka daki, Kudyat Busnan. Tura mbeɛd, il y a des appellations après. Donc, lǧic n Aḥmed Ṭeyyeb Ben Salem, lxalifa, l'amir Ɛebdelqader, i tuɣ yetrekkez da dakin, les environs. Ur d-nnin ara exactement, ni ɛemmi dadi. Donc, kmaṣan lmeɛraka. Wigan udren-d, wigaki mlalen daki, les environs daki. Mlalen-d les environs-agi. Il y avait, nat isem-is, lǧic-nnes n Ben Salem, lwad escarpé, wagi lwad escarpé, atan deffir-nwen kan, atan, ils ont indiqué daki lwad escarpé, donc ad tafeḍ d wigi akka. Mlan daki, teṣra lmeɛraka daki, daya. Teṣra lmeɛraka daki, asmi teṣra lmeɛraka daki, daya. Il y avait 28, 28, llan, usemma d les martyrs wigi, ccuhada. Ccuhada, dont yiwen as-qqaren, un des chefs les plus influents de Ahmed Tayyib Ben Salem, yemmut daki, ataya. As-qqaren Mḥemmed Ben Moussa. Mḥemmed Ben Moussa-agi, j'ai fait des recherches, ufiɣ-t-id, qui appartient à la famille Bousta. La famille Bousta, ɛla kulli ḥal, je les ai invités, yiwen ur d-yusi ara seg-sen daki, yusa-d Ben Salem, j'ai invité Ben Salem, win ad isem-is n Muqrani, il n'est pas venu, Bouɛlam, il n'est pas venu, donc nesɛa yiwen Ben Salem daki. Les Ben Salem-agi, yeɛni, bac ad kent-fkeɣ rapidement, les Ben Salem-agi, kif kif, wigi daki n Douar Riche, ak wigi n Muqrani, c'est la même chose. Wigi jeddat-nsen isem-is Ɛli Ben Salem, Lḥaǧ Ɛli Ben Salem, wigi isem-is Aḥmed Ṭeyyeb Ben Salem, ila Ɛumar Ben Salem. Ɛumar Ben Salem, la gare Ɛumar, isemma-yas la gare Ɛumar. Ɣef Ɛumar Ben Salem, c'est un bacaɣa, ixeddem au service de la France. Maɛlic. Donc, Muḥemmed yesɛa-d trois enfants. Yesɛa-d Ɛli. Wigi, les Ben Salem-agi i yellan deg udewwar-nneɣ, isem-is Ɛli, jeddat-nsen Ɛli. Yesɛa Aḥmed Ben Salem, wigi i yellan di Lmuqrani, village Lmuqrani. Mbeɛd ad nruḥ ɣur-sen parce que teṣra les batailles tani dinna. Ad nkemmel kan leǧwayeh kan, nruḥ ar dinna. Ila Ɛumar, Muḥemmed yesɛa trois enfants, voilà. Wagi ataya i yellan daki, d ɛemmi-tsen, sma d atmaten, Ɛli, Aḥmed ak Ɛumar d atmaten. Donc, nɛak asmi d-usan ar daki ataya, llan cḥal les combattants daki ataya, kent-d-iniɣ, 19e, cḥal i yellan daki ataya? Llan 1100 fantassins, 1100, hein, wagi le commandant kan, bac ad d-iniɣ, c'est énorme, lǧic-nsen, c'est énorme, mačči d 100 neɣ d 200. 1100 fantassins, 300 chevaux, lxil, et deux pièces de montagne. Yeɛni daymen ad ttawin les pièces de montagne. C'est des canons kkaten 300 mètres, 400 mètres, 500 mètres. Ils ont gagné les batailles dans toutes les... Donc, asmi tkumaṣa les batailles, kumaṣan ccɛeb daki, kumaṣan une section truḥ ad tesruɣ akk les maisons akka ataya. Donc, les villages, c'est la première fois i sserɣen akk adewwar akka. Akken ma txar, sserɣen Bezzit, c'est marqué, hein. Bezzit, sserɣen Mɛella, Bni Fuda, sserɣen Ayt Zekri, i Wad Wasif, anik Wad Wasif, hein. Snig la maternité, neɣ akka, ugani Wad Wasif, asxar. Donc, adewwar-nni yerɣa le 19 juin, la première fois, yerɣa le 19 juin 1845. Donc, asmi ḥesben, mbeɛd asmi tekfa lmeɛraka daki ataya, redfen-ten, ruḥen-d ama d Iɣilina, Nadur, win as-qqaren Nadur. Ṣar daki ataya, ruḥen, waki ixẓer-awen akk d la bataille, yezmer ad d-iniɣ. Ccuhada-agi yezmer lḥal mmuten sin daki, tlata daki, rebɛa daki. Vraiment. Donc, asmi tekfa la bataille, ufan xedmen leḥsab-nsen, ufan déjà, du côté français, steɛṛfen s-is. Yella monsieur Janot, capitaine des grenadiers au 3e de ligne, Goulon, sous-lieutenant de 3e, Janigro, lieutenant des Zouaves, grièvement blessé au genou, Morand, le lieutenant des Zouaves, Billard, sous-lieutenant des Zouaves, confusionné, Machery, sous-lieutenant des chasseurs d'Afrique, fortement contusionné. Dans la troupe, voici quelles étaient les pertes. Infanterie, deux. Sɛan nihni, nihni xesren deux. Yella le sergent des Zouaves mort, asxar. 24 blessés, un cheval tué. Le Goum, un tué, trois blessés, quatre chevaux blessés. Ça fait un total de six tués dans un officier de 41 blessés. Dans un officier. Nɣan, côté français, ils ont perdu six, ils ont six tués dans un officier et de 41 blessés dont six officiers. Waki yellan, et plus trois chevaux tués et neuf blessés. Hata le côté français, les pertes-nsen. L'ennemi, L'ennemi, c'est-à-dire lmujahidin, ṣṣufuf n Aḥmed Ṭeyyeb Ben Salem, yesɛa une vingtaine de tués. Ccuhada. De ccuhada. Dont un chef influent de Ahmed Ben Salem, parce que iɣaḍ-it lḥal mliḥ, mliḥ. Isem-is Mḥemmed Ben Musa. Mḥemmed Musa qui appartient à la famille Boussetana. الله يرحمه. هذا ما كان. هذا هي. من بعد 11 villages de l'ennemi, 11 villages de Oulad Aziz avaient été pillés et incendiés. 10 di lweqt-nni cwiya, mais tura atan bzaf. 11 villages de Oulad Aziz avaient été pillés et incendiés. Serɣen-ten kamel. Akken Bezzit, Mɛella, et cetera. À 4 heures, à 16 heures. Hein? Le 19 juin 1845. Ih, semmeḥ-iyi kan, maɛlic ad d-nṭeq. Hada ad kemmleɣ kan, mbeɛd uẓid. À 4 heures, les troupes étaient rentrées dans le camp de Draɛ Lexmis. C'est marqué Draɛ Lexmis. À 4 heures, c'est-à-dire 16 heures, 4 n tmeddit. Yeɛni kmaṣan ɣef 10 yewwḍen-d ar daki, ɣef 4, mi kfan akk lmeɛrakat, et cetera, uɣalen tewwar ruḥen sya dakina, nihni uɣalen-d ar daki, ataya. Ils sont retrouvés dans le camp de Draɛ Lexmis. Xedmen bivouac-nsen daki. Le campement-nsen, Wad Lmerruj. Asif Lmerruj. Wad Lmerruj, ih, Wad Lmerruj. Ils avaient été inquiets dans leur retraite. C'est-à-dire, uɣalen-d dayen, tewwar ruḥen. Yeɛni uɣalen tranquillement ar daki. Mbeɛd, ils ont repris. Ruḥen Ḥemmam Lkesna. Mlalen les généraux Marey akked d'Abberville. Mlalen. Mbeɛd, asmi ẓran la sécurité, winna d'Abberville yuɣal à Sṭif, waki yuɣal à Médéa. Donc, uɣalen sur le champ. Sans être inquiété, un grand fourrage, c'est le Oulad Laziz. C'est-à-dire, win asaɣur, win lxil-nsen, et cetera. Donc, voilà. Le 21 septembre, à l'Oued El Bardi. Voilà, l'Oued El Bardi, il peut à peine trouver de l'eau potable, ufin ara aman. Tous les eaux, ils étaient infectés par les sauterelles. Lweqt-nni, yella wejrad. Donc, aman i d-iqqimen, uɣalen, tfehmeḍ? Ih, daki c'est marqué, daki. Mbeɛd uɣalen, ruḥen Ayt Yeɛla. Llan Ayt Yeɛla, xedmen-asen dinna, tani, une petite bataille. Le 22, 23, des détachements pour brûler le fond et les anciens décédés. Des détachements. Sgɛen les détachements bac ad serɣen irden, timẓin. Ula ḥedd, zik, anat isem-is, ur temniɛ tneqlet, ur temniɛ uzemmur, nnefṣ atan islivri bataille contre les thuwar, nnefṣ atan s umencar, kkes, anat isem-is, tineqlin, kkes zemren bac ad laẓen, bac ad laẓen, yeɛni. Voilà, tura d acu i k-d-nniɣ, d ayen kan, yeɛni, i imerkan da kadaya, il y a 28, donc, llan 20 ccuhada da kadaya, llan les blessés, et cetera. Win yebɣan ad ipozi. Ah oui, ça, les questions. En 1871, ur serɣen ara At Leɛziz. Tinna tura d asaɣur. Tura nekkni nexdem. Anwa? Ah ouais. Maɛlic, ass-nni. Le 28 avril 1871, imarka deg-s bataille de Takouka et Oued Bzid. Anaha mmuten 300 ccuhada. Atan nxedm-itt, ṣafi waḥed un mois et demi tt-nexdem da Takouka. Nuli am takadaya, nexdem les drapeaux, neḥka-d ɣef la bataille. La deuxième fois, i serɣen wina, deuxième serɣen-t Douarna. Serɣen-t en 1845, le 19 juin, serɣen-t le 28 avril 1871. Xaṭer qqaren 71, mačči 71. 71, di tewra Lmuqrani. Lmuqrani. Tfehmeḍ? Yerna anwa yellan dinna di lweqt-nni? Yella Muḥemmed Lǧeɛdi, winna lwakil n zawiya akken n Ayt Smaɛil. Netta gma, yella les frères Zaknoun, yella Saɛid Uɛrab Ubelqasem, Saɛid Ubelqasem Ulḥaǧ, akked Aɛrab Ubelqasem Ulḥaǧ. Amek i d-markan dinna? Les deux baroudeurs. Aḥmed Bumeẓreg. Aḥmed Bumeẓreg d gma-s n Muḥemmed Lmuqrani, i yemmuten di Lmuqrani. Atan village isem-is Muqrani. Ɛin Bessam. Elle dépend de Ɛin Bessam. Donc, serɣen-t deux fois adewwar akkin. Deux fois. Cuf. 1871. Ɛla xaṭi. Serɣen-t la première fois, 19 juin 1845, serɣen-t le 28 avril 1871. C'est-à-dire 26 sna après, ɛawden serɣen adewwar-agi. Hada, bac ad nefhem. Serɣen kullec, irden, timẓin, sxelḍen zzit, tuɣ di tmes, yerɣa yakk zzit-agi. Monsieur, Aya ruḥ. Nɛid, donc, pour préciser, à propos des Zouaves, les Zouaves, iwi-ten-d le général Maray qui est venu de Médéa, usan-d di lǧic-nnes, iwi-ten-d le général Daboreiro qui est venu de Sétif, ddan-d akid-sen. Donc c'est un corps d'infanterie, iwi-ten-d les deux généraux. Les Zouaves-agi llan akk. Et qui n'appartiennent pas à la région. Et qui n'appartiennent pas à la région, évidemment. Il n'a pas le temps de recruter, et cetera. بارك الله. Un peu partout. C'est énorme. Lǧic-nsen, c'est énorme. Mačči d 100 neɣ d 200. 1100 fantassins, 300 chevaux, lxil, et deux pièces de montagne. Et des pièces de montagne. C'est des canons à 300 mètres, 400 mètres, 500 mètres. Ils ont gagné les batailles dans toutes les régions. Donc, asmi tmaṣa les batailles, tmaṣan ccɛeb irgul, tmaṣan une section truḥ ad tesruɣ akk les maisons akka taya. Juin 1845, à 10 heures, il y a le général Maray qui est venu de Médéa avec lǧic-nnes kamel, parmi eux des Zouaves, iwi-ten sina. Il y avait le général d'Abberville, yusa-d si Sṭif. Donc, mlalen daki, le général Maray ur yezmir ara la région akka ad yali, la région akka, c'est les montagneuses. Donc, il a délégué au général d'Abberville, celle qui a pris le commandement. Usan-d le 19 juin, à 4 heures du matin, Oued Mrouj, c'est bien marqué, à 4 heures du matin, Oued Mrouj. Kmaṣan ad tsalin la côte, akka mi d-iwḍen daki. Illa lǧic n Ben Salem, Ahmed Ṭayeb Ben Salem, lxalifa l'amir Ɛebd Lxaliq. Gma-s n Ɛli, jeddi-s n Ɛli, gma-s n les Ben Salem qui se trouve à Douar Rich. D gma-s, d gma-s. Ɛli, illa Ɛli, illa Ahmed, illa Ɛumar. Ɛumar, la guerre n Ɛumar, semman-as fell-as. Tfehmeḍ? Donc, usan-d ar daki ataya, kmaṣan-d ad tsalin, ad tsalin. Lǧic Ahmed Ben Salem yettwarkez da daki, ur d-nnin ara exactement l'endroit exact. Les oueds, d'ailleurs. Donc, mlalen daki, mlalen des environs ataya. Il y avait, ils ont incendié. Une section truḥ, il a incendié kul ddwar akk, Bezzit, Mɛedda, Ayt Bni Fuda, Ayt Zikri, Oued Wasif. Serɣen akk ladwar, pillé et incendié. Imarka pillé et incendié. Serɣen-ten, ukren kullec, ana ddbayeb d lmal, iwin kullec. Mbeɛd, teṣra la bataille, donc la bataille daki ataya, il y avait 20 morts. Il y avait un des chefs influents de Ahmed Ṭayeb Ben Salem-agi, isem-is Mḥemmed Ben Moussa, yemmut di ṣṣufuf-nnes, qui appartient à la famille Boustem. Ma les recherches ouvertes de la famille Boustem. Donc, mmuten 20. Llan, isem-is, du côté de français, atan, Janot, capitaine des grenadiers, Génégro, lieutenant des Zouaves, Goulon, sous-lieutenant du 3e, Morand, lieutenant des Zouaves, Billard, sous-lieutenant des Zouaves, prisonnier, Machury, sous-lieutenant des chasseurs, prisonnier. Dans la troupe, voici quelles ont été les pertes. Infanterie, sɛan deux tués, dont le sergent des Zouaves mort, 24 blessés, un cheval tué. Cavalerie, la cavalerie, sɛan deux tués, huit blessés, trois chevaux tués et cinq blessés. Les Goums, un tué, trois blessés, quatre chevaux blessés. Ça fait un total de six tués, dont un officier. Setta i yemmuten di ṣṣufuf n Fransa, n lǧic n Fransa, et de 41 blessés, dont six officiers. 41 blessés, six officiers, plus trois chevaux tués, neuf blessés. Llan ccuhada yemmuten, mmuten 20. Hada. Donc, voilà, le nombre de blessés a dû être considérable. 11 villages de Oulad Laziz avaient été pillés et incendiés. Donc, les villages à Kesrava, ils ont été incendiés et pillés. À 4 heures, voilà, d Oued Mrouj, Oued Mrouj, ruḥen. D'Abberville iruḥ à Sṭif, winna Maray iruḥ à Médéa. Hata acu yeṣṣaren. Inchallah, tura, on va passer, inchallah, dans quelques jours, ad nexdem la bataille de 4 juillet 1871. Lɛamut n des centaines n ccuhada. Ad nexdem taki n Lɛuni Lɛemrus, lɛamut n 51, taki n Buɛud Muḥemmed. On continue. Llan, Wad Rxim, Takukt nexdem-itt. Takukt, il y avait 300 ccuhada. L'embuscade de Lumuṛ. Hein? L'embuscade de Lumuṛ. 1847. Lqayed Manṣur. Tina, on va la rencontrer, inchallah, d dagi. Tina, un passage kan akka, en gros. Tura amkan-agi, a Sidi Ṛṛayes, tura nekkni lviza, amkan-agi, hada, il domine Bouira, à les pieds, temcabi tina n Bgayet, Bgayet, Yemma Guraya Yussawen, village n Bgayet ukessar. Ça appartient à la commune Ɛin Ṭurk, Ayt Lɛaziz. Nekkni nebɣa ad txedmem les démarches, ad nexdem quelque chose d akataya, un monument. Nekkni ad nexdem kan parade dagi, ad bac nxedem la plaque, acḥal i yewwet, acḥal, melmi txedmem la bataille. Un repère kan, un repère kan. Nekkni madam bina, llan ugan ixedmen les stèles-agi, 10 mètres, ad tt-id-teẓreḍ, si Bni Manṣur, si Tira, si Ɛin Ḥessan, ad txedmem dagi, si Tira. Non seulement il va apprendre l'histoire, mais c'est un centre de repos. C'est un lieu de détente. Ruḥ, ruḥ. Ruḥ, ruḥ. Dagi, dagi, donc, lmuɣal amek, des places pour aménagement, les bus, les voitures, les tables, et cetera. Les familles, et cetera. La plateforme. يعطيك الصحة. هذا ما كان. يعطيك الصحة، شيخ جعفر. Nekkni ad nmarki les points-agi. Kenwi, nekkni lǧemɛiyya. Anwa? Bon, win yesɛan asteqsi, ad t-imudd i uselway, win yesɛan asteqsi, ad yesteqsi, ad d-ijaweb. Uqbel ad nsali tajmilt-agi. Win yesɛan asteqsi, win yesɛan asteqsi, ad yesteqsi. Nekkini sɛiɣ asteqsi. Sidi ṛṛayes lbaladiya. Oui. Qqaren At Leɛziz ur xdimen ara tawra. Anwi d l'adjoint Si Mḥemmed Bugerra? D Bucedda Ṭaher d Abu Leɛzizi. Ǧebbaḥ yisem, u netmenna Sidi ṛṛayes ad s-terrem i urgaz-agi, i ccahid-agi ameqqran, tajmilt-agi At Leɛziz. Sslam ɛlikum. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ǧebbaḥ Yasin, nnan-as fell-as. Si Ǧebbaḥ, nnan-as Yeḥya Si Ǧebbaḥ. Lmir Belgasem, Belgasem, i d-yennan atan lfuṭu-ines dinna. Ruḥeɣ almi d lamir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, بارك الله فيك. Bɣiɣ ad d-fkeɣ cwiya n umezruy n Wat Leɛziz, s telqay. Nuɣal ar iseggasen iqdimen, ar deffir. Ibn Xeldun yehder-d di lqern wis 14, yenna-k d anwa d ahel n Tubiret-agi, anwi d imawlan n Tubiret, imenza. Tekteb Taɛzizt. Tesɛa sebɛa warraw-is. Tfehmeḍ yak? Tesɛa sebɛa warraw-is, yiwen iruḥ ar Sṭif, ar Sṭif, qqar-as Belɛziz. Yiwen iruḥ ar lǧiha n Uqbil, ar lǧiha n Ɛin Ḥemmam. Wigad-nni d atmaten-nneɣ. Ruḥen si d arraw n Teɛzizt, akka asmi yemmut urgaz, ccɣel tella, ccɣel d akka, ma akka ad d-inin d taselṭant dagi di Tubiret. Nettat i ala Rebbi yellan nnig-s. Akal akka akk d ayla-s. Nettat s warraw-is, wagi lqern wis 14 d wilat i d-ihedren fell-asen Ibn Xeldun. Ad tkecmem tura di l'internet, ad tafemt. Syenna, uɣalen ketben-ten Lɛaziziyun. Mbeɛd uɣalen ula d Leɛziz. Yenna-k wagi d Imaziɣen, Lkutama. Llan d Ṣenhaǧa, mbeɛd qqaren-asen Lkutama. Mbeɛd syenna, ad telḥu, ad telḥu, mbeɛd tḍall ɣef leplot n Fransa 1883, mi d-créé la commune de Bouira. Kksan-aɣ 1153 hectares, tira ula d Leɛzizi, wagi yellan di Tubiret. Akka n Tubiret, Sidi Ṛṛu, ad tkecmem di leplot-agi, ad tt-id-tafem. D wagi di Leɛziz. 1945-nni, tamacint-nni, d ayen teẓram. Acḥal i d-newwi leslaḥ. Wila teqbel 54, balak 53 akkenni, neɣ début 54, yusa-d Krim Belqasem ar Waɛrab Uɣeccam. Aɛrab Uɣeccam, teẓram, d tarekkizt n PPA. Di rebɛa yellan deg udewwar, yella netta Saɛid Muḥecnan, yella Saɛid, yella, wila isem-is, baba-s n Qṣur, qqar-as Qṣuri, waqila isem-is Qṣuri, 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 Qṣar isem-is, baba-s n Ḥmed. Si Lɛerbi waqila. Yella Waɛrab Uɣeccam, llan wigad akk d tarekkizt n PPA niveau de la wilaya n Bouira. Mbeɛd asmi d-yusa Krim Belqasem, yiwi 18 limat i Marikan. Akked isenduqen n la grenade, akken cahada ḥeyya, yenna win i t-id-yennan mazal-t yedder. Axaṭer c'est l'instant minute d lweqt-nni. yiwi 18 les boîtes i Marikan, nekkni nettḍeggir-it-id si tmacint-nni n Marikan. Asmi d-ttali, am tila les cobayes, asegri-si s zzit-nni, d aliɣni n zzit, neɣ ṣṣabun, ad ttali sya d armi d-bdant si des secteurs, ad tḍeggir leslaḥ, tḍeggir ddwawi, tḍeggir ayen ufan, ula d lɛesker ḍeggren-ten. Ulac lɛerc i izemren yexdem tagi. D imir i semman iman-nsen huitième armée, wiḍnin rran-tt neqlab akken nniḍen. Xaṭer ilaq ad netbeɛ ttarix seg ẓẓur ansi d-yekka, aniwer iruḥ. Akka. Lɛerc-agi seg imi d-kecmen Iṛumyen, nihni di lǧerra-nsen. Kemmel di en 47, di Ɛin Bessam xedmen boycott, ugin ad votin. Aɣer, imir lḥaraka lwaṭaniya teqqar l'indépendance. Nihni nnan-as ad tvotim, werrin bac irluni belli acu yellan, ar d-qqaren Izzayriyen ma bɣan Fransa, nihni ssexdamen, sɛan siyasa n lxabita, ttaɣen Izzayriyen, ttaɣen lquyyad, ttaɣen, axa teččeḍ, axa ṭṭef-d waki, ṭṭef-d waki, asmi iruḥ Dewwar Ricard, Ɛin Bessam, llan 11 leɛrac, heddren tameslayt taɛrabt, wis 12 d nekkni di Ɛin Bessam, ɣef uqerru-nsen, Gellal Saɛid ben Muḥemmed, qqaren-as Saɛid Muḥend Cenna. Yiweḍ ɣer dinna cclaɣem-is abernus, yiweḍ ɣer dinna, yemsefham d lɛerc, yenna-as nekkni ur neɣri ara. Ma fkan-aneɣ-d les cartes, ad awen-d-nefk. Ad tvuṭim, axaṭer ad k-d-wriɣ anga tesserseḍ afus-ik. Ma yella c'est régiste, pas de vote. Nnan-as oui. Iwḍen ɣer dinna ṭul n yiḍ ttmuddun-asen, winat, tijɛal ččan, idrimen, nnan-as ad tvuṭim, ṭul n yiḍ, azekka-nni ṣṣbeḥ asmi d-yiweḍ netta, bonjour monsieur le commissaire, bonjour monsieur Gellal Saɛid, tfimi cigarette, nnan-as non monsieur la tchik, yejbed-d iccu n uzger. Akk lɣaci lɛamal akk ad tettmuɣul acḥal lqeyyad Ben Tunes, ala flan, flan, xmasa. Iḍegger akka, yenna-as bande salauds, yenna-as waki yettnuz ara urgaz-agi, yenna-as ad iqqar tamurt-iw, yenna-as ur tefhim ara lmeɛna n yiccu-nni ad d-yejbed, ad iqqar tamurt-iw, yenna-as a monsieur jour de vote, yenna-as oui avec les cartes, neɣ les registres, yenna-as les registres, pas de vote. Kima, monsieur, yenna-as pas de vote. Yexdem akka 600 personnes, akk Dewwar Rric akk iruḥen. Yenna-as i lqayed-nni i iḥekmen akken dinna, yenna-as voilà akka, monsieur Gellal Saɛid, yenna-as kečč ur tḥekmeḍ ara, yenna-as ay dégage. Yenna-as ata akka yiwak lɣaci. Hata amek teḍra, waki d lɛerc n Wat Leɛzib, kan kan s tewzel, xaṭer lɛibad ɛyan, ad ruḥen, dinna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Barakallahu fik. Hata tefka-d akka. Lqanun deg uxxam. Times diɣ d yir kulli. Tamɣart tɛawez i ṭṭlam. Af mmi-s ansa d-yeflali. Yazen-as-d ṣṣber a leɛlam. Mi s-t-id-wwin d akuli. Nerra-yak aggur teẓleḍ deg-s, nerna-yak itri tenṭleḍ deg-s, newwet-ak afus mi temmuteḍ. Nerra-yak aggur teẓleḍ deg-s, nerna-yak itri tenṭleḍ deg-s, newwet-ak afus mi temmuteḍ.